Yog Hmoob txoj kev cai thaum yuav nkag lub qhov rooj laus tsev, yuav tau hlawv luam yeeb li nej pom no na. No yog niam txiv mej koob hauv tsev, mas tus tuav lub qau dub nyob sab nraum no yog niam txiv mej koob tuaj thaum ub tuaj. No yog lub rau lub rooj tos niam txiv thaum ub na no na. Qab hlawv luam yeeb no tag ces yuav cia los hauv tsev no los zaum qhov li nej pom no na. Noj mov no. Lawv siv kiag rau peb ces peb siv kom txaus kiag xwb ntag. Lawv ncaj ces peb ncaj kiag phim lawv thiab. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ces ua rau nej ntawd tab sis no ua txhij xwb mas. No yog nraug vauv. Muab rau niam tais ntsuab hlawv thiab. Yog peb tus ntxhais na tus no. Koj niam tais ntsuab hlawv thiab. Tab tom no niam tais ntsuab na. Nej pom no yog peb tus ntxhais, tus tom no yog niam tais ntsuab. Tau ntais rau niam tais ntsuab hlawv. Ces kom sib luag, los txog, yus yog txiv na, ces kom sib luag, los txog, los txog niam txog txiv ces tuav rau nrad. los ces koj yog txiv na. Koj yog txiv, kuv yuav nej cov ntxhais na. Twb yog dab laug thiab, twb yog nkawd niam txiv no tus nus thiab. Tus no yog nus tab sis mas kuv qhov, kuv qhov los yeej yog. Yus yog vauv yus haus ntau zog. Tsis yog, txiv mas haus ntau. Yus yog vauv na, qhov nej ua ntxhais ne. Ntau lab nam tais ntsuab hlawv ib tug, ib tug rau kuv ho. Lam hlawv kom khw xwb. Zoo nkaus twb yog tswb hav na, qhov tso na. Puas yog las? Yog ntawd puas yog twb yog tij laug tswb hav? Yog niam ib no ces los no no.